I'm off my car Rerita troll Sono ammessi troll Soprattutto per un alebaretto Vieni qua Vieni qua Dove scappi Ok GP Schiviamo tutti Mamma mia C'è una sterzata strana Però sapete che È bella bella sta macchina Grazie Allora Dove? Aspettate Ah Un mega salto Abbiamo Raga Dove ci dice La freccia Che dobbiamo andare Di là Aspettate che qua C'era il solito Posticino Se non mi sbaglio Vediamo No Non è stato usato Questo è stato usato Ottomila volte Nelle gare troll Raga Ci ho creduto Per un attimo C'è pure un po' D'allergia Allergia Stile Star Nudo Non c'è niente Si apre Si La miseria Dove siamo passati Raga Assurdo Una rampetta Una rampetta Una rampetta Una rampetta E la miseria Che turbo Raga Aspettate Rampetta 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 Raga Via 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 Prima che arrivano Tutti quanti Prima che arrivano Tutti quanti Andiamo via Allora Fatemi passare Mertesamente Vediamo un po' Se ce la facciamo Non c'ho Io credo Io non ho preso Il check Ci conviene Respawnare No Possiamo uscire Possiamo uscire Allora Da qua Da qua Da qua Da qua Raga No no Io devo uscire Devo uscire Io non c'è niente Qua Raga Chi c'è sta qui Ah Lugossimo Zotrolliamo Dove era Raga La rampetta Dove era Dove era Dove Eccola Niente rampetta Per Gabrie 18 Niente rampetta Raga Ce sto io Io sono il capo Della caratroller Raga Allora Poi Se vuoi chiamami Jenny Oppure Junior Jenny Junior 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 Mi ricordo Allora Checkpoint preso Non ha posizione Possiamo proseguire Per il troll DLC Allora Guarda Lì ho trovato La via Sono tutti Fuggiti Tutti quanti Si può tagliare qui No Qua c'è il tossetto Palitto C'è il spuglio Tutto abbiamo Presto Raga Cosa abbiamo qui Bello Questo Mi piace C'è sta macchina Tantissimo Dove sta Il troll Ah Qua sopra Dobbiamo andare Parcheggio Che Dio È un bel Parcheggio Seventy Sta già su Saluto Macbass Per favore Fatemi passare Signore Non si può Fermare qui Ok Che sta fa Che sta N'ha fa Sti signori Non lo so Raga Non ho Idea Il c'è che Là sopra Avete trovato Qualcosa Di interessante Raga Allora Loro stanno Nel parcheggio Seavano trovato Qualcosa Credo che Lo scrivevano Eh no Infatti Seventy È sceso Non è parcheggio Vi diamo Qui Ok Pure Cimitrap Ci sta andando Ok Ma lui c'ha Lugazzi c'è il colore Della vecchia crew Fa vedere Dall'altra crew Sì Bello il celestino C'era uno Fantastico Di celestino Raga Non c'è niente Dove sta Questa via Dove si trova Mannaggia Raga Viene a starnuti C'è Io crede Aspettate Questa è la zona Che c'aveva Che abbiamo fatto L'ultima Che era troll Vediamo Quello è un oggetto Raga Ah Qua sopra Qua sopra Eh come si sale Però Aspettate Da qui Beh è un po' Diversa Dall'ultima Che abbiamo Giocato Raga Leggermente Diversa Eccolo Il boost Non c'è Voglio Crede Non c'è Un po' Allergic Perché Mi sta Venendo A starnuti In continuazione Senza Starnuto Raga E vi assicuro Che non è Una sensazione Piacevole Lugozi Sino è un po' Un po' Diverso Non è Che era Così Celeste Il colore Il mio Teletri Non Il verde Fluo Guarda lì Guarda lì Tutti Che se vanno A prendere La rampetta Mia La mia Amata No Ok Aia Sì Sì Facciamo il giro per di qua Ognuno la sua casella C'è un po' di traffico No che mi arrivano tutti per di là C'è taglia una strada Io l'ho tagliata strada Gabri Vai Sì No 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 Regan Ci voglio credere Non ci voglio credere Dobbiamo rifare tutta la strada Che sta a fare quel cittadino? La fotografia? Sta riprendendo? Che c'ha in mano? Niente Ma che Cittadini strani Questa va a fare la foto all'albero Non lo so Succedono cose alquanto strane Ok Serve una bella rincorsa Regà Chimdrop Ognuno c'ha la sua casella De qua Ma io dico Guardalo come sempila Regà Regà Ehi Ehi Dove devo andare Scusa mia Dove devo andare Non c'è spazio Mamma mia Regà Grazie C'è un drap Veramente Una delizia Sei Una piccola delizia Dimmi di sì Dimmi di sì Ci siamo Ci siamo Ci siamo Meraviglioso Regà Stupendo Tutto che registra Correttamente Sì Ho dato una piccola botta Al microfono Per capire se Stavo registrando Ma ultimamente Non c'ho più joystick Attaccati Da quando non registro Su pc Bella I Allora Oppure I L L I I L I I L I L No Trattino Trattino L Che sempre In una posizione Quando prendo Il troll Regà Non ci voglio Crede Non ci voglio Crede Accettiamo un po' Il marciapiedino Via Via Allora Qual è Il prossimo Troll Lascia una cosa Certo Devo andare proprio Qua dentro Io Esattamente Qui volevo andare Ci sta qui di bello Carino questo posto Regà Ah Ste casette Nei park Curiti Potevano mettere Bella Sassimoz Di quanto è lenta Sta macchina Comunque Là c'è una Piattaforma Al quanto Sospetta Regà Sembra Quasi Che dobbiamo Sbattere Su quella Piattaforma Ma non Da quella parte Ma da questa Quindi ci dovrebbe Essere qualcosa Di qua C'è qualcosa Regà Oh cartelli Che non ci sono Nel gioco Nel gioco Andiamo E poi ci siamo Ok ci mettiamo Bene pure noi Ma chi è che esplode Eh perdonatemi Ma qua Carerita Trollo Io non posso Saltare questo Amatissimo Check Respondiamo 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 Ok Bello pure questo I colori che mi piace Di più con l'alettone Però Allora Andiamo a vedere I prossimi troll Che è tutto GP Si Vedo Corri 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 Dove sta Il troll Già iniziato No Allora Dobbiamo fare Un mega salto Controlliamo Tutte queste vie Perché Ma il clacson Di un motorino Perché Non ho messo Il clacson Di un motorino Non c'è niente E qua Niente rampetta Con turbo Hai trovato Seventi Andiamo a vedere Qua sopra Non ci entra E dici Il nome Sembra strano Aia Dove vuole andare Dove potrebbe essere Questo troll Regà Qui si può andare No Non lo so Non c'è niente C'è niente Di niente Di niente Di niente Capite tro Oh Questi sono pezzi Ah Ah Eccola Allora Qui ci abbiamo Una rampetta Che ci porta Il check Poi Ci abbiamo Il turbo Con una rampetta Lì Quindi Dobbiamo andare Per di L'arica Ci dovrebbe essere Qualche via Lassopra Grazie Cintra Dove sei Gabri Andiamo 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 Ah E dopo di che Dobbiamo andare Qua sopra Aspettate Ma che casco giù Ok E dopo di che Là sopra Ci siamo Allora Questa Devrebbe essere La rampetta Che abbiamo visto Poco fa Gabri No Gabri Aspettate Ce la fa Sì Ci siamo Ci siamo Regà Guarda lì Tutti che stanno Là Stanno un po' Le suini Che stanno Indietro Sì È Mirko Che poverino Ah non è partito Mirko Non è partito Povero sui Mi dispiace Liscio Liscio Un po' Questo veicolo Assomiglia Un altro Che è già uscito Non mi ricordo Qual è Non c'ho Proprio idea No regà Ma questa via Già l'ho vista Oh Questa già l'ho vista Aspettate No Non salta Aspettate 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 Che ci voglio riprovare Ah Salta Salta Regà Ok Questa troll Super easy Perfetto Dove sta Che è briciotto Aspettate Io Aspettate Io scrivo E scrivo pure io Qua Ok Dove sta Dove sta Dove si trova Ah no Ma non ce l'hanno fatta Sono tutti incasinati In l'aria Sì sì Tutti incasinati 15 minuti Di chiaririta troll Regà Non c'è E sai che c'è un casino Là Meglio proseguire Meglio proseguire Per la bella chiaririta Hanno uscito Per secondo Aspettate Shadow Vieni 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 L'altro troll Regà È questo È questo qui Gabri No Tu devi fare l'altro Eh vabbè Eh vabbè Regà Ok Credo che ha capito Che è il secondo troll Gli ha saltato Ok Possiamo andare Possiamo andare Andiamo un po' di check Ah L'ultimo troll Manca Eh sì L'ultimo troll Regà Oh Là sopra Prima prendo l'altro Ma grazie Sì sì Sui mi aiuti Sto esaurendo Tanto stanno tutti là Aspetta Perché tu stai Sasi Sei qui? Eh no Povero Sasi Ma lo faccio ad aiutarti Ci vuole un cargo Bobbo Dobbiamo fare Un mega salto Regà Dove sta la shadow Ma ce l'ha fatta? Aiuto Vediamo se c'è Qualcosina qui No Qua devo fare Un nascondino Che ci penso Non l'ho mai fatto In questa zona Regà Eccolo Arrivato Allora Vediamo Qua dietro Non mi sembra Che ci sia nulla Nada Oh scusami Qua ci siamo andati Vediamo Parcheggino Qua dentro Vediamo se c'è Sempre in zona check Credo di sì Qua sopra Ok Poteva eh Una bella rampetta Ci arrivava Con tanto turbo Credo Ma no Vediamo qua sopra No Vediamo A me non mi sale Ha besciato Poi controlla te Io Controllo il resto Antizia Aiuto Non c'era scritta Una challenge Comunque Niente Niente challenge Ma l'ultimo È difficile Regà Devi stare a seguire Tutti a me Invece L'aiutammi A trovare vie No Sì No Sì No Bogart Non ha contrapeso Regà E poi se ce la fa salire Non mi sale Regà Bogartino Ma tanto ci possiamo salire da sopra Qui eh Non ci sono problemi Dai Ma dove si trova Sta via Dove si trova Questa via Regà Non ce lo voglio Crede Sì eravamo qui Quindi Vediamo Nada Nada De nada Però è strano Regà Strano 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 Chi è che sta sopra Il traguardo Ah no È la via È la via Ma là sopra Si può andare Non lo so Trovo il più antico Di sempre qui No Non credo Magari Aiuto Eh Non ti posso Fa niente Pensavo che era la via Andiamo qui Io ho visto un po' in giro Ma Non c'è Nada De nada De nada Regà Da dietro Ci siamo già stati Che hai trovato Aspettate E fate Da rampa Quello No Andiamo Non lo so Regà Aiutatemi Per cortesemente Attura Sta via Da là sopra Non lo so Qua dentro La mini rampetta Che faceva Tipo così Invisibile E poi andavamo là Au De che De che Au No Non c'è niente Regà Ah Regà Zit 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 Non c'è Non c'è Voglio Credi Non c'è Voglio Credi Andiamo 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 Regà Me fregano Me fregano Le primere Me le fregano Ste primere Regà No Ma io dico Ma veramente Qui Assurdo Guarda E lì Le mie Primere Le mie Adoratissime Primere Seventi Alebaretto No Regà Non c'è Io credi Non mi salta Più su sti pezzi Arena War Come devo fare io Ma come devo fare Guardalo pure Cintrap Il mio Podios Regà Guardate Rami Cortesamente E di Gabri 18 Ma come si conclude Perdonatemi Ma solo a me Si bugga Così Per favore La quarta Di rami Pure La quarta Di rami Regà Quinta Quinta Di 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 ferro Perché La sesta Di legno Bene Così Regà Comunque Sia Se vi è piaciuta Questa Carerita Trolle Con i Nuovi Veicoli Del Nuovo DLC Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello E noi ci becchiamo